Akhena lo 77. Ale akiki akhena lo 77. Ampeu gholo chekeu ye shishe no chüküvüpü, tsala kipe pagholo cheni. Khile khile mu pagholo che aye alo kivi, pagholo ye jüküvü likhi. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Pagholo ye lo kivi likhi, likhi. Panoni saunani kuto ato küntsülo. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Aküzü tsala ighimu panoni sasü cheni, papu kukulu ye lo kivi. Atsala kivi lono Ampeu gholo ngolu velo, pagholo ye jüküvü likhi. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Pagholo ye lo kivi likhi, likhi. Panoni saunani kuto ato küntsülo. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Pagholo no kungulo chekeu ye jüküvüpü, palono itsükitheu ma. Alo kuthu khakulu gholo alo kivi shini, lo kuthu ajüküvü likhi. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Pagholo ye lo kivi likhi, likhi. Panoni saunani kuto ato küntsülo. Pagholo ye jüküvü likhi, likhi. Ale akiki akhena lo 87. Jisü kimiye kümza pu, xinengu no kije, kishi no piluni kya, khile no pashe kya, iqho kimi shi khitsü, ighüngu khakhiphe, Jisü ki kimiye kümza pu, itova. Jisü ki kimiye akümza pu kimi ghimla, züghi kijengu akutoghi akutou. Kümza pu ki kimiye ighengu pukuno, ixineghi jenguno alau, ikukujonguno ghikije, akughupu Jisü, Jisü qhetsülo pashelo. Jisü kimiye kümza pu, pu have mimila, ixineghi khivetsü, eno ixaluve, kütsügha kukhoveno, ikhakhipeluve, Jisü ki kimiye kümza pu, itova. Jisü ki kimiye akümza pu kimi ghimla, züghi kijengu akutoghi akutou. Kümza pu ki kimiye ighengu kupukuno, ixine kijenguno alau, ikukujongu Jisü, Jisü, khetsülo pashelo. Jisü kimiye kümza pu, mithemo kemi lau, ajukili vetsüno, lonu lishilube, lokughuno süghitsü, lokuthughenguno, Jisü kimiye kümza pu itova. Jisü kimiye akümza pu kimi ghi mla, züghi kijengu akuthoghi akuthou. Kümza pu kimiye ighengu kupukuno, ikhine kijenguno alau, ikukujongu kije, akughupu Jisü, Jisü khetsülo pashelo. Adushi kha yulo, akshe na giu sumsa pesü khizbani, ena Paulo, new senior pastor, new Reverend Rochelle, ena Paulo mla kha yuqo, ena isna, agomi khije hi, koye lo ana gümtsü lo, Alhou jana na Chris ai te, ina khe, Sunday ina khe lo gibe da pesü bagani, isna, ningu agola hami, pitike bu biho ya, ne ile nung zla butho alani. Adushi ningu, October ta gumgu kilam gubdi, Pastor Union sase shagyu ya una atsa hami shi bin chani. Ningu ye, ide ye, te aho gümtsü, kükhana, kuhogi shuwa ibu hibako, lütsi shiga gol kuhogi ye, khara de ba gyo shimo wa ibu hi kula khani la sage gyo ho. Ago ibo, Pastor Union sasin gyo timi akhebdi, akjun akhebdi dwala sasin gyo ge, ningu mla hasis le gela, hiya dolo ye alo mo gyo de sha ige mo. Adona alo ye sasini, adona alo ma ye, sasimo veni ge dona gadi, sasini ibi, tishi pipe pa ingyu shibzina, ningu agbo shise gele ite ya ado bun khoi ba, ibzü, alo no gime bzü ite ye, ado ye buzung na agyu shise wachene, ena, ningu no bula agyu ya ado ye tage, alo vena inge ibi ningu Alhou, lau bishop khojo na Alhou, kikime süksa vejo no, ado hiwo ningu shilbe inge ibi gümzüna, agi sha ma sa, ibzü, timi, hazar sasü keu ye, Alhou kemi, akhepti sasü keu no, ningu ghono kema keu kije shina inge ibi. Kümtsüna shi, ama khono bulbe yaghi kha ben shani, ningu ide, ningu ta gügütsüla, hile he, asa kümtsü timi kusum la yeono, asa la elders, invitees, kusu buzüno küptsa, igela ningu, panongu no, ashekhala ye, ningu, he, ishi ako kije kumo yeono, likon sina, he, timiqo, he, sasünkeu, aki, ena, kuchukso, hipaqo ye akuhou, deacon board no, peksil vele, bikeu kikirana, ningu no peksil buzü he sasü ucheni ikila. Ide he, ningu, asa la Sunday school, te fellowship kila, tipaqo lomu hami arrange shi kümsa akemu, timi ye, ina khai thukhe kila ighono aza hepu maye, toilet hepu kila, tipaqo zile, tipaqo arrange shimla keu shive tighono, timi kutomo kumo ighono, ningu aki akhe zünta chekeke, timi akhe bdiye, aki akhe kini toikeu arrange shilvaye, sasülveni ipikeu kikilana, aki lakhi la pasü kini, toikeu sasülvaye, tolveni ipikeu kikilana ningu asa la timi, phuru kela, ite timi, aki kumo pu ite timi, akhe kini mtomphe, sasülünkeu, pasü akhe kini mtomphe, ikela, ningu ye ma ye, tinguna alau timi akhe, na akhe kini, ye khuna kula sasü bengya. Ike doghono, ningu hemqo Alhou no, ningu sona ye doghono, ighono msakeu shimo buzüno, noghe atsala kini ghauno, pasü lakhi, pasü kini okila sasünkeu ye, amlo kumto shibuzü pasü qo ghauno, agübughi shizüno, sasü la ye okibo ghengu mghakeu shinani, ena Saturday avelau ye, pasü khije, ighi buzü agübo khije lo ngani, agüjo bu, akibo mbim sasa akighi dolu pekeu do shinani. Ike tighono kümtsü no ado tipau agobu shi kheghi noghi okila Alhou kemi sasü tsa aloke piti atughi shibo pesü nongu lo shikimthi vani. Akiniu nongu lo pini shiakeu ye, ite de, akoi polo bus service ava, ikila de, bus service sikeu de he, akhila keu kumla shi wacha. Ahu khila hu thuva ke, ikila, ite de, ba, inakhe, diu ikila timi kini, timi küthü, iki kughani, ikila de bus iba ba he gabe sa, asala upuzuna, timi lakhi kini khapsi gha keu ye, tiye, ighono, bus service akeu khem kumo ke tighono, hi ishi nguno alau ye bus service ma. Ipuno Assam no demand shikeu ke khala tsüni. Ike tighono Assam no bus lo ungim timi agha ye demand shilo. Ipu shena bus tsüni ye pe, ipu pesü nongu lo pithi vani. Aküthü, nongu lo pini shiakeu hi Külakupu tsa. Külakupu lo ningu adokta molono kiu keno aghola pekthi economy safe shini ono pekthi süsü huva, ike tighono kütau ye aküthü ba atho. Ipuzü no Külakupu lo field chekeu, agolo heavy instrument kutomo ani, ipuzü ite kümsü kela generator, ighono kije sü ba ingela, khanda lakhi la generator hipau lo amzü 2000 me juveni. Ike ite keu kula khani la, light ye mo vekela generator lo ikhinamu, apisa kutomo veni ichikeu, ningu ye 10,000, 5,000, o 20,000 kutomo agolo fees püzüno Külakupu shi sü ighiva. Ikemu, ningu board no target chighi, ningu board no target chighi, le ino küpütsa püzüno, ningu, akuku hami ono lo tembe na ghi. Fee ghenguno amlo kümla mono, Külakupu shiluveni eno, tishi keu vecheno, panongu ghi amlo ke, ghesha akuho kina Külakupu shiluveni ke püzüno, akukuhou, ningu deacon board no küpütsa püzüno, he September 20, ningu de September 10 lono khashi, he season hipau de, tini hu thani, 10 la lakhi shiva, ike tipau hu thani ike ti, tinguno tilau ye, ningu Külakupu fee tipau, 500, heli akuho kina alikhuli shina, anogho pe ighi pe mlamu, Külakupu fee ipuno 500 ikhilu tsünikeu shi, mo no khathava ike tighono, hipau pesü akuho mlau pithiva tsani. Ite, achakhau eno de, he de Christmas donation hipau business ani. Ike, Christmas donation hipau ye, ningu ye ambi hamla, lütha sa jeni kima, akiju lono donation shipuko, tishina Christmas küpü pe tha jeni ike o, hekime pe küzükeu lo ajeli kutomo ani, ike Christmas donation hipaqo ye, tokho kümla ghoye kumoe, ikemu, wovekeu Sunday lo ye, ta chichi ve puno ti, phisül kepu shimla ve, ike tighono, ishina phisü tsüna shani tighono, ita ishi nguno hilau, khuna no Christmas donation sünikeu aghi ve pnam, tipaqo ye deacon qo lo süsü püzüno, panongu qo pe na ghi, panongu qo pe na ghi, akighini shizüpeni ono, so akhami lo süzano, tishi püzüno, phisü tsü ghi shipeni ti, kunoqo no Christmas donation sü shani panongu qo lo ghi ti, pithive tsani. Ipüzüno, wovekeu Sunday lo Christmas donation sükeu, tsüvekemi tsümokemi shi kütata, ije hesü abani ike tighono, ije ite hipau, papa shi phisü tsüni. Ike tihi pahe, timi aza 10 nge hami ye, phisü tsüpeni shimokemi aghi luve ikemu, nongu lo understand shi tsülo ipüzü hipau ye, tokho kümla gho kumo ye, tighono phisü tsüni shani. Tsüvekemi, group phisü tsüni, Engineer Shikato Jakhal, lakh 1, Miss Vigha Chepi, 30,000, Vigha Chepi Jibi, 30,000, Vigha Pi Chepi, 25,000, Abhishek Jimo, 20,000, Vigha Chepi, Doctor Vigha Chepi, 10,000, Awomi 10,000, Bijo Awomi 10,000, Y Hokview Aye 10,000, Engineer A Jadhav 10,000, Doctor Vidol Yeptho 10,000, Mister Mister Officer Yeptho 10,000, Mister Vidokir Achumi 10,000, Doctor Hitoka Simi, H Simi, PhD, Middle Colony 10,000, Mister Newton Awomi, GB 10,000, Mister Elijah Giba 70,000, L Wakheto Achumi, High School 70,000, N Hojato Achumi 5,000, Mister Viu Khe Kiho 5,000, Ji khuinda ajumi khede pungu. Dodo indoshe. Jimo Pastor, Middle Colony khede pungu. Mrs. H. Pihoda Jishi khede pungu. Colony qo ye kümtsü pizümo no be thalvelo. Mrs. Pihoda H. Ajumi khede pungu. T. David Jimo khede pungu. V. H. Jishi khede pungu. Y. Khedeshe Yepthu khede pungu. Late Yevkhu Chopi and family khede pungu. N. Nkashe, Mrs. N. Nkashe Chopi khede pungu. V. Samuel Holo khede pungu. Ihoje Achumi khede küthü, Kuvda V. Chopi khede küthü, Lushevi Achumi khede küthü, L. Inaho Yepthu khede küthü. Mr. Kao Jimo khede ki nakhe pungu, Mr. Nivkhu V. Jimo, Pastor, khede ki nakhe pungu, K. Vikhawa Jimo, khede kini, K. Visaho Jimo, khede kini, Mr. Hukie Sohe, khede kini, Mr. Agado Awomi, khede kini, Hokisha Chopi, khede kini, Nishada Giho, khede kini, Khedashe Awomi, khede kini, Kidoho, khede kini, Ado Aye, khede kini, Thillo kini, khede kini, Ghokhuvi Sohe, khede kini, P. Khudoli Achumi, khede lakhi akhe pungu, G. Jishi Su, khede lakhi, Boga Jishi, khede lakhi, Agdo Woza, khede lakhi, Ahokhe Aye, khede lakhi, Kaholi Aye, khede lakhi, Inado Aye, khede lakhi, Vikhubu Jimo, khede lakhi, Mosa Aye, khede lakhi, Ashedo Gesu, khede lakhi, Khudoli Aye, khede lakhi, Anado L. Awomi, khede lakhi, Amram S. Arkha, khede lakhi, H. Bihoi Kini, khede lakhi, Khurkhe Yepthu, khede lakhi, Ahodo Yaye, khede lakhi, Jevkhe Awomi, khede lakhi, Takhawa Kini, khede lakhi, Nihole Awomi, khede lakhi, Holdo Yepthu, khede akhe pungu, Hodol Su, khede pungu. Mr. Alhodo K. Yepthu, akhe pungu. Mr. N. Npado, khede akhe pungu. Akhe pungu, Ayubo Yepthu, khede akhe pungu. Mabeni Ayemi, akhe pungu. Kavda Achumi, akhe pungu. Avi, akhe. Kümtsü khakila, aje kahakeu khede gin tim gin na kila khede tha akhe pungu. Kümtsü khakila cash khede ne lakh bidi khede mku na akhe ithulu. Ide, putho ba ki qo, Kheve Chopi khede mku, Viodo Yepthomi GB khede chighi, Nihodo Achumi khede chighi, Hodokhu Chopi khede chighi, Vikhaho Jimo khede chighi, Pkhavi Chopi khede chighi, Seth Chopi khede pungu, Lokishe Sohe khede pungu, Daniel K. Jishi khede pungu, Ihodo Jishi khede pungu, Hokivi P. Chopi khede pungu, Hukado Chopi khede pungu, Kakuho Jimo khede küthü, Ilhoshe Yepthu khede küthü, Nishevi Aye khede küthü, Kevin H. Jishi khede kini, Topshe Su khede kini, Vikhashe Su, Simi khede kini, Khado Jishi khede kini, Inavi K. khede kini, Inaho Jimo khede kini, Viniho Yepthu khede kini, Pundo Lel Aye khede kini, Khewavi Chopi khede kini, Ndoli Kinimi khede kini, Yendo Achumi khede lakhi, Ashedo Sohe khede lakhi, Alobeni Kinimi khede lakhi, Vikheli Kiho khede lakhi, Adoli V. Aye khede lakhi, Kakiho Yepthu khede lakhi, Hodoshe Jimo khede lakhi. Hipau dono ate kila, ate ngo hi kümtsü kha kila, lakh pungu khede shirüzügho. Lakh khede shi tsügho ithulu. Ningu ye Christmas lo donation lo khede lakh chirek kutomo ithulu ve cheni tighono. Ishi timi agholo ki yegha eno tipau gholo ti hami ye ti cash pemo keu lono süsümo keu shiaghi luve kemu, ningu Christmas ye December lo yeghono, süsü lo ani aphi ke tighono khumu itaghi, süsü chiu agha ye, süsü nani ke pe nongu kümtsü lo pithive ani, eno asa hipaqo pesü akhalo pithive ani. Misi to la gari tsüva kena hili hese kithini ya kena iho pitsümo va. Kedi to she awo lakh lakhi simti. Akiqheu lono Ampeu Alhou shikimthi ani. Kükümsü chodo hipau ye shilukeu ghengu lono eno new senior pastor eno Alhou kemi nongu kije henkena kümtsü lo shikimthi keu pesü tsü ani. Aküpüghü lo aje sütsükeu ghengu no ilo kivishi khilve tsü ani. Eno nikukuhomi kije no akimthe chine ki hipau lo ighiva eno kije no aki lono kuha khankena kümtsü lo mghalu peni, Sabbath pine tsala, akimthe tsala hipau küküma ningu kümtsü shilu penike ishi pi, atushi küküma tsa hipau pesü pilu paghi ani. Isüna ninguqo küpüghü hitoi ishi ani. Purna Bazar Sümi Baptist Akukho East Dimapur. Tsüsa chimemi eno mighimi tsala. Atsala 19 amha 2021, ado 10 inakhe. Atsa piu ino Nivikhuvi Jimo Associate Pastor. Alakhu kipeu Inoli Hokheli Jimo Deaconess. Hukuthu le 195 mtutoi puthugho. Akümlagho kighini Inoli Nihuli Aye Women Pastor. Akimchi le Harvest West. Bible kiphi ino Atobo Asümi. Alhou tsa atsa piu ishi aküpüghü hitoi ani. Chunglo no ina itehi kuchou yesü lakhi phisüna, ningu aqo shi akensheno hutho kepu shinisha akeu ye. Isaiah khe 1 ajo 17 lo. Isaiah khe 1 ajo 17. Achipiu shinikeu shikalu lo. Achipiu lono khathakeu phulo. Nyedaqo dave kimiqo khakhelo. Mighimghaqo saphulo eno chimemi süsholo shipe. Alhou shikimthe, ninguqo ishi xülchengkemo kena, ningu tsaqi kümsüju ghi ningu, luthulaki lheju ghi inkhun shani. Ishi ye, tsüsa chimemi eno mighim tsala ikhila keu shani, chonglo no. Ninguqo no, panongu kimi khil cheghi ye, khakhel cheghi ye, kuphul cheghi ye, süshol cheghi ye, Alhou shikimthini nolo, ikemu, keu ana kupumla na cheghi ye, ningu Alhou vilo, akipimi khune eno, ningu luthulaki, kuto kumo jeli kümtsü cheju ghi, atughi ningu shikimthe tsü eno akipimi khitsü penike chi inkhun shani. Akiniu ye, ningu Alhou shikimthi shani, Alhou kikimi akümza pu ningu luthulaki, pututa na shiju puju keu ankihu. Tipaqo kümtsü kümsülu ghi ningu Alhou shikimthine. Aküthu ye aküpüghü lo aje akimi kümtsü kümsü tsüpeni shani. Ningu aküpüghü lo aje aghi keu ghonglo no azükütü de ikhilve keu shimoni ikemu. Kümtsü pelo no mghalu penike chegonglo no. Aküka lono, akümto lono, angagha lono, kütsülu saphelu, thoka kümtsü aküpüghü jeli pethalu penike ghonglo no tishi, ningu aqo shi akenshine. Alhou she. Aki khewa Alhou nu jisa kibe. Oshikimi thena, oshikimi thena. Isüna nono akukujo zülo no isü sholvatsai. Nono akümza zülo no isü sholvetsai. Ina aki khewa lono oshikimi thani, ina aki khewa lono oshikimi thani. Impi nono ikimi ani isü sholvetsai ko oshikimi thani Alhou she. Hallelujah. Ikimiye tsülo, ino khache kimi thegi hipau lo puthol vai. Chighenguno no ipe thatsü masana, nono ipe thatsü ko oshikimi thani. Ikimiye ni tsüghane phumtsü ko shikimi thatsü pene. Iu tango chimo kijeli kümtsü kimiye no ikipimi thatsü pene. Ino kupo imlayu kijeli kümtsü kimiye no ikipimi thatsü pene na. Okükai, okuntonga kape si chito ishi tsane peta tsane peleno, opulo lono, petal peni ma ashipo khinjani. Ilhou, ono kimiye tsülene, kimiye tsülene impi jisa kivu. Isüna, Aküpüghü pe ithani shakimi, ningu kümtsü keni chiltsülo, ovili ni khoni ghi ani pütsa ke tighengu lono, nono ningu kümtsü pe ithatsana, ningu kono Ampeu Jisü pishi kela kütsü kela thoka kümtsü lo Ampeu Jisü. Oghunguno Ampeu Jisü ningu pe ithatsana. Isina Ampeu Jisü akiviu hile ghivi kimi na kila kemi kümtsü Ampeu Jisü. Wa ilho kükümgha, kükükile lo, eno shikümtokile lono, nighunguno alo vilpe kipu shino ningu pe ithatsü shipenike. Sütsa ipoko kümtsü pe Ampeu Jisü akiviu jeno ipa Alhou vilo khinjin khwane. Amen. Ite aküpüghü lakeu toi, hukthule akheno 65, mtotoi puthugho choir qo pelo no sapetsü penike nongu shikimthi ani. Hapela kümtsü puthugho ani. Shikimthi kümtsü kaveni. Eno itehi ye aküpüghü lakha ke kemu nipa Mukhuvuto High School sa pa GB kishalva keu new senior pastor pelo no angagha kibe kini betsü penike ado pesü tsani. Alo akishe tsani. Akirin betsü nike ni sakeu Khuvuto Chopi. Shikimthi hila kutunge khunjuani. Eno church lakhi pisini Samuel atughu aghi 16, ajo 10 lono 16 to pisini shiani. Ike abo thulo no phi ongele ye kushogige futaveni ike. Alhou no Saul pele no kamish pinge kisheke. Ikim pano Alhou pheve kighono, Alhou no Samuel vila Saul zukhulo kamla ki kisheni. Ike Jesse no lakhi pesü kami shinge no phujlo. Ipi pikeu tipau, ni ajo 10 lono 16 tipau doli ki pisini shiani. Hi toi shighi Jesse no pano tsüni, Kümtsü lakhi khi Samuel lau saighi piye. Lena Samuel no pa vilo pi, moi, Ampeu ye hipau no tsüni lakhi mu kishelu pamoi. Tishi pino pano pa vilo inju, no ye hinguno alau anu ankeu kühava kea? Jesse no khochile, kümtsü nguno aitiu apheu. Ikemu pa ye hulau berikhi ani piye. Samuel no pi, pa pelo hilau ighi jupelo. Ningu ye pa ighi maye kutolo, agha kishi kümla tsümono aghini. Ike Jesse no pa kusaghi, pa ighono aju alo, eno ashaji kimi lhothemi shai, eno pa nhethie tsükhui. Ampeu no Samuel vilo pi, hipau ke, teli pesü panu kishevelo. Leno Samuel no olive teli iki pheno, pamnoko kü alono David nkisheveke, pai khavilono Ampeu ghunguno David shou ikughuve, püzü, tipa tsalani no pa sasü ngove. Tishive no Rama lo idove. Hilehi Alhou nu shigha pu shani. Ashi pe shagana, aghungu pe shagana mo Alhou pulaza lo mo sani. Ike, ni sakyo kupto chopi. Pa pelo no prono bazola akau shipenke. Hi Alhou no akpuhu ke, ikehu, ninguno pasho akhiun betsüni, ike shikimthi, shilgepsha yokthlagi khokhus pengyo khunjuani pu, igha kim kümtsü pu thobzü pasho akhiun betsüni, sala kini namen shingene, ikini pa ona kini shine. Hallelujah, ne kime chekyo, ne mpyo jisa kibiu. Akishena agege ho sakümsa kümtsü pesa ugila khetsani. Atsala dolo ki he kümtsü nono pesini tsike ghono. Nino oshikimthi ani Alhou she. Ampeu Jisa kiviu. Sina ninguno ogide ka kiu ye. Ye purana bazala kigamish benke ni sapio khupto chopi. Nono pa ghenguno no atsala dolo ki poko khizibza. Timiqo sapepeni ke aka nguagha nono pasho betsike bu kibo sha gyono oshikimthi ani. Hallelujah. O puloza be pushani. Tighono isina, küpülümiqo no, ningu aqo shibzü, ningu kighini kigha ni sapio khupto sho biani. Ampeu, ayeghi lo mike, vioto mlave na sake. Tighenguno no, oloktsü kigha pesü, patsü pengyo khunjuani. Nono nükshemo kele shimlai, nono sapel kübü aküzümo kele shimlai, o puloza lomo kele shimlai ke, tighono Ampeu, nono o puloza pesü pasho betsülo. Nono puloza tsüve thiu no aloktsü tsa pinani. Nono puloza tsüve ki thiu no sakphe kivi shinani ke. Tighenguno nono pausü tsana kümghatsü lo asha bizübzü ado kido hi akama kho pa ankena. Pablo no aloktsü bizü Alhou shu pukhu be kivi chono. Kigami shibzü mighim kivi pu, chimem samem kivi pu, ima segul benke nikighini betsani. Akhu kivi pu ima benke nikighini betsani. Ena kigami sha golo kula akoho ghenguno pablo no alakitsa bilbeni. Ena mighim qo bele no chimem samem qo bele no panongu samok saga pesü palago kyo lo hepo tsülpiki pi angwa gas peni. Sina iglo bizü nono pasho kümaghi bes penginu nung kümtsü amlo akümsüla ki shibzü Nazareth nagami Jisü jana no kümaghi angwa ga kubetsani. Amen. Hosha. Mghakeu shilpeni eno itehi kini akümla gho kighini Inoli Nihuli women pastor. Ushers qo pelono akümla gho khalpeni eno ni women pastor pelono akeng shitsüpeni ke ado pesü tsani. Eno isina ye ningu Alhou kemi pano pungu thivekeu jelono akini akümla gho hipau khani shani kihu, ni kuhomi kümtsü pelono tipau kekina Alhou mlalo eno Alhou kemi lau akivi mlalo no mghalu penike pi tighi pesü pithi ani. Alia akiki akhakithu. Julowa lulowa ghini khava, ghile hupughilo. Tsala hava tsüküzü Akimchi akighini lo kujuqo shi phisüvesüni. Angaje ni tinali awomi kulukeu jelono Alhomlani ino inoli Vikato Ayemi High School Colony. Lidi kishi laghi lo mghayulu keu ghenguno shikimthi kümla gho Alhou tsüani, ino lo inoto Achumi High School Colony. Christmas donation, ino inoli Züvhe Yeptho, Mill Colony. Apu akiphi kihe laghi lo, uvekeu lo, süksho la juani. Yeghi kulu akithe khilkeu ghengu, akighini la juani. Christmas donation ino inoli Hekato Chopi Jorapukhuri, Khetoni lakhi. Ili Nivi Ayemi shikimthi kümla gho. Christmas donation, Mount View Colony. Ino inoli Dinato Jimomi, Nikikhe Village. Promotion ithulu keu shikimthi kümla gho, Khetoni chighi. Christmas donation, Sheli Phisüvekeu inoto she, Uga Laklakhi. Akümla gho, hipau gholono itaghi isüna ye, azuno pithipu ketoi, CWSB keu kukho bocholo Alhouqemi, kunoqo mlaghi ministry lo aghi akhü khave keno. Tipaqo ghenguno akümla gho pekütsülu ani ike. Ilkhi no akighini shivekeu ye, akiqi kahai kihu. Ningu akümla gho gholono hipaqo jeko akighini shino igholomi shini keno ishaje pitsüni shiani. Reverend Hekato Awomi, sorry, Reverend Hekato Achumi, Tohoyi Baptist akukho lo mlakeu Alhouqeu khavekeu. Ino Tovikhu Tukha, Tilikhu Baptist akukho lo mlakeu lono khavekeu. Inoli Ilito Children Pastor, Ghonvi Baptist akukho lo mlakeu lono. Reverend K Nshevi Yeptho, Zeheshe Baptist akukho lo mlakeu lono. Ino Zeheto Achumi, Hoskhe Baptist akukho lono mlakeno, pano pungu. Apughi pungu akuko pungu lo beri kheu khavena, beri qoye küsakiphi amlo küsa shiani, ako tipaqo ghengu ghini khutsüni, anipu anli qanimlo akeu lo Alhou panongu saputsüni, tsüpeni shiani. Eno, akümla gho kighini gholo itaghi sükhai ghi, aqo shini khuvini shi akeu lo itaghi, nongu shikimthi Alhouqemiqo, hakho kighini süsho tsülo, axukushu pesü tsülo pi, tishi eno Alhouqemi, khami meno, hospital akhani, doctor treatment lono akhani shikeu itaghi, panongu juaje pi phemla pinamu, Alhouqemiqo saputsü peni keghenguno, ishi, ningu aqo shi akighini shine, eno igholomi shine. Akimthe, ajukuva ajukipi Alhou. Akhine akithe ye khathe khiveno kungale kuvekeu nimpi Jisü. Atsala hipuno no ni kümgha tsüno. Ningu hile okümlo chine kile cheghi lubisü. Outu OJPP omlani ighi akeu lo. Akümla gho khichi hi. Akipi kihelo tolu keu ghenguno. O aküxüpo kalaghi khakhi tsükeu ghenguno. Küsükini lono shipivi tsükeu ghenguno. Apanga kithe ithulu keu ghenguno. Amighi kivi ithulu keu ghenguno. Eno alaghi thokala nono alaghi khakhi tsükeu. Liti laghi lo kümgha keu ghenguno. Ajeli kütüta lono akimji kütüta lono omla vai. Nono panongu kümla gho kümtsü ozüla gho kütsüngu shi keu lütsülo. Akughu shilhou. Otsana ojina khukimi thevetsü. Hipu pesü oye kipe pekho peghenguno mula lo apenke ampeu. Kitila Alhou ghengu kutomo kughomo pei. Otsana ojina shikimthe tsü kuko kirishe tsüna alo mla lupeni. Mla ishap nomo mla mla kimi Alhou no la khakhi tsülo. Ni kukho lo, akirti laghi, akhupo laghi. O akiche aluche laghi, ashi aghusa kipe laghi. Khakhi tsüpeni ke. Akuko, Kristo kuko ye, kini kulu shilupeni ke. Ampeu, ka kini kini kulu laghi khakhi tsülo. Chighi saje khuno khuno ami kuche shimla chenkeno, pano gholo lo heshel pelo. Chighi saje omlam sabzü, sütha cha ke kono no pano kutsa tsülo. Along sükal venesa, pano no mla itha kilo msin kyu aghi venesa ke, msa kuko shomla lupelo. Oqeu pano pungu, akha tutu, nono panongu kulveno, panongu salvai. Oghin shichebzü panongu ye tihiye. Nono kulvai. Nono pano ghenguno akuta pepa akeu lo. Sawa khinani kepini kupulu shiani kemu. Ayeghi lo kha keu anipu anuli amlo itapini ani. Akithe aküqa kumlo ipe kukho kimiji ke amlo küsa hipau ye. Keu nomo shikumto tsükulupukha kemu Alhou shopu kübelu keu Alhou tsa akighini vechono amlo ghime shilu küsa hipaqo küghüla lucheni ke. Nono panongu nhezi sütsülo. Nono panongu kichikho shilu vesülo pi oshikimthe ani. O tinguna lo itaghi WSB ke bocholo Alhou qhemi khuno qono iche mesa ani keno. O ningu no panongu jaje kimchi mla pinam no apu Alhou panongu no kiu me ani keno ithe ani ke. O kikime je küvü pesü nono panongu khakhesülo, panongu shipivetsülo. Tinguna lo Ampeu. WSB ke bocholo likhi kumoe, kemu ishi atsala dolo ki hipau lo. Alhou qhemi kutomo asütsüni ikhive keu toi iqi akeu lo, nono ningu khapheltsülo. O pututa atsala tove keu keu no Alhou sasa aviu kugha kulpu kea. Ikemu, aye kha zümülü kümka. Eno qeti axine zümülü no shaghi nono ningu khapheltsülo. Eno ningu o qhemi pelo no ghi umto kithelu peno. Ningu beri lo jilu peni ke. Axu kushu, Alhou pivi pesü no ningu kümgha tsüpeni ke oshikimthe ani. Isü no Ampeu, Alhou timi khiche hino aküpülü lono, kikime mlo xapusü akümla ghojelu no omla vekeu gholo itaghi, o qhemi pano pungu qenguno, kiu phekhisü va keno, hino qeti aghungu hezü piji, timi anipu aniqo no, aghungu hezü piji nikhu kelo, shekichile mla vekemi shou kümgha tsüpeni ke oshikimthe ani. Süna o timi qono kiu onhepi thelu va keno no, jukimchi tsüna, panongu kükümsü mlo lo kiu xapani keno, kümtsü khochile tsü kümgha tsü shipeni ke. Nimpeu Jisü jelo no nipu ni lhovel kümgha keu ni khuani. Amen. Hoshe. Akini khaktsülve tsükemi eno ni women pastor Ampeu Alhou no nongu kümtsü lo kümgha keu shilupeni, eno ite aküthü akimchile Harvest West ado pesü akimchile phelupeni ketsü ani. Shilu vekemi ye. Aki kheu lono azano qo shikimthe. Alhokta thakla nongu qono ishi, aleve chua kükütsü kivi shi ghi kütsü chekeu lo, Ampeu Alhou no alau shi nongu qo kümatsa peni. Eno itheye Bible kipi ino atobo asümi, Bible philpenghi ado pesü tsani. Atughi shi Ampeu Alhou shikimthe ani, eno new senior pastor, paghalo mlakha kimi kümtsü shikimthe ani, ado kivi itsike, alo kivi shi kilve ani. Ithena ningu lo pisini shakeu, Zakiniu, akedo 26, ajo 12 lono 15. Ampe aküthü kulo, nou tükha tini lono chighisaje lakhi pesü, Levimi ngo, inaghami ngo, mighimgha, eno chimemqo tsülo. Tishangu no aqo aho kümtsü lo, panongu no chikepu avepu shi akeu ithulu pelo. Nongu no hipau shive püzü Ampeu vilo pilo. Akimthe pu chighisaje hu lakhimu ikilo khümovai. Nono aza itsükeu toi ino tipau pesü Levimi ngo, inaghami ngo, mighimgha eno chimemqo tsüvai. Niye chighisaje ghenguno nono aza tsükeqo gholo lakhimu hepde vemono, momu kümsüma vemo ke. Ino mloqa akelo niye tipau kiumu chupa moi. Ino achine pulo mthemono akelo tipau lono kiumu ikhi pesü ikilono halau ipomo ke. Eno tipau lono kiumu ikhi pesü kithimi ghenguno akümlagho tsüpe pa moi. Niye aghokul shike, o Ampeu, nono chighisaje ghenguno aza tsükeu thokha kümtsü ino shipani ke. Kungugha lo kimthe alono jupqe tsülo, eno o timi Israelimi kümgha tsülo. Nono nipa sü lau, tushokhi vekeu toi, kini külü eno aghüma yeghi ningu tsüvekeu shoghi kümgha tsülo. Mathi atsa kiviu, akedo 25 ajo 35, 36 eno 40. Kughengu ino müzüthi akelo nongu no achukupu itsü. Ino tüghüthi akelo nongu no yekepu itsü. Ino inami lakhi shi akelo nongu kilo isasü. Ino umni kepu kaha kelo nongu no umni kepu itsü. Ino küsükini shi akelo nongu no itucho. Ino aqo kilo akelo nongu no ipütsa ighi. Akükau huno ishi panongu khochile nani. Kuchou no ino nongu vilo pini. Nongu no ithiküzü mhipaqo gholo akitla lau kiu shitsükeno nongu ye ilau shitsü ake. Kümtsü shikimthi. Aki kheu lono shikimthe, ighono angogha shi kucho yesü, philvekeu lo Ampeu Alhou no alau shi, okümatsü peni eno, itheye Alhou tsa atsa piu, ino Nivukhuvi Jimo, Associate Pastor, ado pesüsü Alhou shepe shilupeni ke tsani eno, ashakha kutolo pana pethal veneni ke shipi pilani, ado pesü tsani. Alhou she. Ishi tüsa chimemi eno mighim tsala ikhilo akeu lo, nikuko lo tüsa chimemi khije ani, akimchi shighi mighimi khije ani eno kümtsü lau petha pesü küsa jolo ani. Ningu akukuhomqo lakhi, nikukuhomi tüsa chimemi eno mighimqo ghenguno akighini do lakhi lutsükepu shini. Shikimthi, hili kohi lo ghi aghi kemi shi aghi na, momu pütü dakilo ngo püzü kohi aghi kemi shi aghi pünamu. Samimi, chimemi, eno mighimi, khije angena. Otlaki akilo ngo akeqo no tishi o ala khokhne pesü ngove, ako kile lo ghi lo akeqo pelo otlaki nungu ala no, puthugho tsüpeni ke shikimthi ani. Chimemi, samemi, ti kiptimi qo vilo no ti ningu samemi ishi peni ke ti chimemi, samemi, eno mighimi. Otlaki ningu aqo shighi Ampeu vilo panongu küxü pesü khitsüghi. Alhou no panongu lhowo piva, Alhou no panongu kümghatsü chekeu piva. Panongu sa phuchekeu, panongu ghenguno putho chekeu ke shipi Alhou no kuchou ye sü na pe panke. Eno ningu no panongu sasü xüthi ghi ama sakeu kuchou ye sü la shikani. Ayeghi la khankeu tipaqo pe phekhamla vekeu aghimvi kemu Alhou no ningu kipimi khina khetsü ana. Ningu gholo chibemi samemi, momu mighimi akiqo sasü xüthi ghi xülupeni. Eno ningu hi jeje kha kutupo pesa kukuhou epeno kha keu lo, ningu kükümgha panongu shou ini betsü ghi. Ampeu Alhou pulo shiaghi ye ni kukuhou lo, itaghi Ampeu kikimiye pu tsüpüzü, chimemi, samemi, momu mighimi, iko ishemu püzü, Alhou kikimiye ghi lughi xülupeni eno kiu no qo angena, Alhou no panongu vehupu, panongu mloghi me kümtsü kha khetsü lughi, xülu kepu shi ghi ningu aqo shi, mutulakhi akighini shivetsüne. Akimthe ajuküvü, ajukipe akughushu Lhou. Shikimthi keu eno shekhe keu kije pesü, okizüla khetsü ani. Chimemi samemi Lhou. Kümlhomi mighimi Lhou. Qo dave kemi ne dave kemi chipiu ghenguno puthugho tsüpeni keu, pekhetsü keu Lhou. Nino shikimthi ani. Nono kuchou ye sü la, aqo holo, aphaina la, agha khulo timi, akitila umqo, achipiu kahana, achipiu pimla na khüchekemi mqo, tucho heju thipeni ke, kha khepu phupeni ke, nono timiqo lo wa zatsü ketoi, Ampeu Jisü. Ningu isüna, ni kukuhou lo, tüsa chimemi, eno mighimi, kighini tsala shiani. Ningu ye khingu pesü panongu kuphutsü kepu kahai kemu, Ampeu ni kighini pesü, panongu shou ini pukutsani. Panongu no ave sankeu ghenguno kumoi. Panongu ye akuchopu shilu sanke ghenguno kumoi. Momu panongu akuchopu no kümlhomi shankeu ghenguno kumoi. Ikemu. Ayeghi lo nono timi kümtsü kükha pipi shi khechemo ikemu. Khamna kinimi, khamna kümlhomi. Khamna kijemi, khamna kitilami. Khamna kirithemi, khamna kümthami shena. Ayeghi polo kite kungo khebzit polo no. Ojuküvü, ojekipi pu shilo achenkeu. Ni kukuhou lo, Ampeu. Tüsa chimemi, eno mighimi kije hengena kümtsü küxü kibo pesü oulo khetsani. Ampeu no, panongu mloghi me ghuju kümtsü ikhiltsü lo. Ampeu no panongu no lau, kanimlo keu chilutsü lo. Ampeu no panongu vehupu, nono kupuku no shou kungha la shekha khetsana, panongu küxü la kibo lo ghusütsa peni. Ashaji kive akumto, eno ukükümgha, panongu shou atsüpeni ke olo lo ghuju shiani. Panongu mloksa mloghuju panongu veküsa, pesü timi vilo ighamu kumla keu, timi vilo pimla keu kümtsü nono ithani ke. Panongu tukhou tipaqo kümtsü nono kihikilai lutsüpüzü panongu vehupu. Aküpülü ghenguno, ashi ghenguno, ayeghi polo khanke ghenguno keu avehupu shingena kümtsü nono kupukuno shighi panongu kümgha tsüna. Süsho pesü khitsa penke, apano ngu kimtheu lau khunjuin khuani. Amen. Isüna, ningu Alhou tsa zakiniu akihe 14, zakiniu akihe 26, akihe 14 ajo 22 lono 29, akihe 26 ajo 12 lono 15, James yesa akihe 1 ajo 27, Ahole akihe 19 ajo 17 no Mathi yesü la shili, ni thiküzüu no pisüvekeu ipaqo lo jupuku ghi ningu Alhou tsa kitila kagaksa jelu nishani. Aloshi chuluvai pikeu shimonikeu kaptsa lo. Aghile shi kütsa agemu akuko kive chesü ive keu lo kila kakütsü no keu pe agena le. Kümsüma vai shipi pikelo kemu akini pokho le shipüzü atsa hipaqo inilo. Keu ghengu Alhou tsa lono pe akeu ye akükütsü tsa, Alhou tsa keu nongu lau kütügha angena tipau hu, pesa atikhala, aküxü kishekhala, atsa tipaqo peso shou eno ishou kugha thabeni shianke. Tighenguno pokho le shipüzü inilono pape kulumi shilunukeu pükapütsa lo. Ampeu chine kile ye, ghachile nike ghenguno, inikütüqa nike ghenguno, inipesü akumo ulo kümsüpüku nike ghenguno, Kumoe kemo Ampeu chine kile ye, kümtsü no shika lono shikithe lunike chelo ghilo ishi pi puchesü no pipe püani, tihutoi Alhou tsa keu pesü kütsü shika ngeno tipaqo chilubzü, kümgha keu shilunike atsa hi atughi shi pesü pilo ani. Ayeghi khala timi million 736 no Kumlhomi mighimi shiani. Phuru kemi no yepe pa keu kiqila. India la timi billion 162 ikuva. Ike India la likhi no million 800 mighimi aveküsami akeu ithulu ani. Aye khala Kumlhomi mighimi aveküsami shiluküsami saje 85 ye aghakhu pungu lo ani. Inke aghakhu hipaqo ye India no nighakhu no atughu shibzü. India, Nigeria, Congo, Ethiopia, and Bangladesh. Aghakhu hipano pungu lono Kumlhomi mighimi aveküsami shiluküsami akhezala hi saje million 736 akeu lo saje 85 million 600 shou ye aghakhu hipano pungu lo ani. Kumlhomi tsa, mighimi tsa, aveküsami shiluküsami tsa pinike ningu ye, nighakhu no akumlho ghakhu ke chikhe chile pe ake pukhai. Akumlho küxü ye keu, amighiu küxü ye keu, aveküsa shiluküsa küxü ye keu keno, nighakhu no tipau ghakhu ke. Aye khala Kumlhomi mighimi akeu ye nighakhu no atughu shiani ke, ningu kümtsü no akivishi ithe akeu vehu ke chikhe chile mu pe ake pukhai. Kemu, Alhou tsa la lakhi kini ishi jughi ningu hipaqo kugha süsü iqini shiani. Aye khana aka kini mighi chekeu ye GNI ishi picheni, Gross National Income. Aghakhu lakhi no akhila kiu khemi lo gha ingeno tipau mighi püzü. Tihi international standard. Ikipe ikulo tipaqo aka kini xü kiu khemi peve lo gha ingeno tipaqo mighi no tipau pesü GNI, Gross National Income. Tipau kiqila no phukuthopüzü. Aghakhu lakhi lo akhila dollar 1026. Tiye Indian miu pisa la ye 75,600 akhila. Aghakhu lakhi lo 75,600 khou ithulu aghi kemi ye Kumlhomi ghakhu ke ishi pi hesa cheni. Ike tile Kumlhomi ghakhu kutomo ani. Ikemu, hile hi Kumlhomi ghakhu lakhi ithulu akeu ye tishi li phisüve keu lo Congo aghakhu lakhi ke akhila ikipe ikulo 74,000 tishi ipe ilo akeu ye kümsü juke püani. Alhou no kümgha tsüpüzü xülvi lholvi kemi ghengu ye 75,000 ye kiumu kumoe. Ikemu aghakhu khami ye akhila ishi ikipe ikulo ipaqo kaha püzü ighono Kumlho, akumlho shighi xükeu ghakhu qo ghi ithulu ani. Eno aghakhu tipaqo lo kha kemi nationally, internationally timi lakhi no atsala la dollar 169,000, dollar 2 mto amo. Ike tipau income uno agholo Indian miu pisa la ye aka 140,000 atsala la hazira, atsala la ajume. Aka 140,000 uno khou ithulu aghi kemi ye de Kumlhomi below poverty line. Tipau khou hesa keu kihilu ani. Ike India lo ye million 800 no below poverty line. Ighono akumlho küxü tipau lo kha keu ningu no ithulu ani ke Indian mi ye international standard la dollar 169,000 tsau kumo pu. Indian mi ye, Kumlhomi ye dollar 1.25, 1 dollar 25 cents tipau ithulu keu tipau küghüsü jukela isina kutolo ye American mi dollar 1 lo Indian mi ika 73.70 ke kiqi ropena pa ika 92 no paisa 12. Ike Indian mi Kumlhomi mighimi aveküsami million 800 ye atsala la ika 92 ithumla keu no akhou khikemi to mangecho. Kumlhomi mighimi. Ningu ye Alhou no ni kümgha tsüpüzü, ni pulo chulpe, sholpe, nipulo pepumni kepu kupukuno shi ithulu, nipulo tipau pepme peithana xulu kepu kupukuno shi lukeu lo, Alhou kümsü mave ache momu keno kümsü juma sa kepu ane. Timi ye atsa lo ka lhotoku kini ithumla kemi Indian mi kutomo akeu ithulu ani, akhila 2763 income. Ti lo ghi mukemi. Ningu ye ti toi kumlho mena sho Indian mi ghakhu ye. Ningu ti toi akumlho ghakhu lo kha keme. Niye 2012, 2012 la aghakhu kütau foreign ghüzü atüqhü shilukelo no, she, nivukhe ye kumlho mkena we. Ningu Sümi ye Nagami Indian mi ye kumlho mkena we keu ni tipau ithiva. Kha khe dollar ye pisa kutomo ye puna Indian rupee ye ningu value aghulo ye keu ithiche. Ikemu ina he niye kumlho me, ipi ina mtsümishei ithive keu ye. 2012 la, APPF la Malaysia la, Kuala Lumpur lo ugeni la tilina kumlho mke keu mtsümishei ithive. Eno tithiu ye ighono imlo ime kha cheni, khanla tagha la foreign ghüzü shilo pa itaghi alau kumlho mkena keu ithikpha tishi ghi kha cheni. Lakh lakhi pesüsü ubzü embassy la, Kolkata la ilo bzü embassy la kile kela ye. 1356 lo ve dollar. Ike auchito hokuju pesü bzü wa embassy la tsükela ye. Te akhakhe dollar ati chighi küthüpüna te amno ti dollar chighi ati pungu aulo sü tsükela te ka ighono muhuma le pesü wallet le lo mo pu te maika lo no mshope pu embassy lo kela ye panana ati chighi te sa pe tsüke ti wallet le süke wallet ti chimo puna pesü ve. Ighono amlo mko mghaive. Ighono amlo mko mghaive. He, lakh lakhi ke time ta ampe kupu ra thaki ke apuna pesü izu keu vehu ke, menye ta ampe kupu ju pe thank you vehu no shi chue lakh lakhi chue. Ni kukomi Christmas donation ko ke Alhou no kümgha tsüpsü kini mqo ye ti khami ye ti lakh küsü vano we. Ike mini papi ye ti lakh lakhi ye time ta ampe kupu ju bache thana shi. Ike aloki vishi pesü Kolkata embassy lo pu. Aki kili shike ti kuno khala chuche penge na ti Indian mi pisa ti currency khuno khuno ghakhu shana pesü ataghi shi dollar la. Ningu pamu America no pisa la kili süpu ti thiuno pesü unge. Ike dollar la kili sükela ya aka 1303 lhovana ti. Ibzü amlo ghime shi. Tihi pesü uke hapta do lakhi dolu no pipe thave pu ighive. Ana chuve khoighi keu gari bhara shive kena shepu ighi kela pisa kahave. Hapta do lakhi dolu no. Hapta do lakhi dolu no. Ike niye lakha paye pisa kutomo kashi kümsa chingemo. Tagha la timi gholo timiu ka kini khila kha kütami na kha kemi lau chepe pana paye. Ningu ye kiu toi kumlho mkeno tipaqo ithulu cheni nongu kutomo kicheghüzü tipaqo shivepüzü nongu ghi ti toi purushulukeu aghinani. Old Testament la Israel mi lau Alhou no aza tsükeu ye chighi saje küthani. Ningu kutomo no khije pesü Alhou mla masa kea, Alhou kümla vehu ye kiu khem pesü mla masa kea, momu kütami kuphunkeu Alhou kümla la kiu khem pesü tsüma sa kea kiu kutomo ighiru cheni. O ningu kutomo no ithai keu ye chighi saje. Epena pa ye kati chighi saje ningu no akhila kiu tsücheni no pol ki kagha shicheni. Ikemu Old Testament la Israel mi qo Alhou no aza tsükeu ye chighi saje küthani ne. Nongu khami ghengu ye akithe ishi no chilu aghi luve. Ikemu Old Testament la ye Alhou no aza tsükeu ye chighi saje ajeli küthani. Chighi la lakhi ki lakhi ki ki pepesü ti Alhou mla masa keu tipau ye küthani. Ikemu atusho kighi lono tipaqo ikhi phechekeu ani ike. Hili, isheleni thiküzü no zakiniu akhe 26 aro 12 lono wo 15 lo phisü keu tipau do ye te chighi saje amqo akiniu lo vehu ke. Ike, ningu hi kugha luni shi akeu ye, chighi saje ajeli kütha akeu lo. Hi pana küthü kila ikhone shi ghi pesü ishi ningu kugha luni shi ani. Kiu she chighi saje le lo vanyi na kugha süsü khikela ito na shekhan le thinange. Atughu, Levi lagha pesü tsüchekeu, kiu ghengu panongu ye, Aki alo amheghi pighi mono ni pa Alhou no te tucheche panongu ye Alhou qhepe nge uno, te Israel mi qhepe nge uno panongu pulo no aki alo amheghi tipaqo aki kije lomi panongu ye tsümo püzü. Israel mi asha ye chighi khakhi no kiu Alhou no kümgha tsüke no kakini momu tsütsü tsawo jeli, momu akila alulo, tükha tini jeli ipeghi kiu tipaqo lo chighi lo lakhi pesü, khipe pesü ti asha ye chighi akiniu Levi shiaya, Levi laghami qo tsüpüzü. Panongu pulo tichono, kupuku no shi. Panongu no chukepu shokepu ghenguno kümsü mo püzü Israel mi asha ye chighi khakhi lau Alhou kümla, Alhou kikhe kümla tipau pe phe ape nge uno Alhou no aza tsüna. Levi lagha la chighi saje tipau pesü, ikhipe pesü Levi laghami tsüchekeu tihi atughu shighi ithulu ani ke tiye. Ninguno aki kihi, aki he chighi tache no Bible kütau lo kutomo ithulu nani kemu. Hile hi, ninguno akoto shighi tipau ithulu akeu ye, ite hi ninguno isina kaghanisha akeu ye ti pesü chipo lono küthü kujo gha ithulu ani ono ni ti hi phisüve keu ghi, ti ti ningu lau phisülu va kemu ide leo, zakiniu aki he chighi bidi aro 22 lono 29 lo kaghanisha ani. Ike zakiniu aki he chighi bidi aro 22 lono wo 29 dolo hi chighi saje küthü kujo gha ithulu nani. Ike hi Levitical tithe. Levi laghami lau chighi saje ikhipe pesü tsüchekeu hipau ye hi zakiniu aki he chighi bidi aro 27 lono ithulu nani. Eno ti ishili veke toi aki kihi, aki he chighi tache kütau lo ghi kutomo ithulu nani kemu ghi tihi, tipau lo ike hiye. Ighono akimchi shighi chighi lo lakhi tipau ikhipe pesü Levi laghami eno achinemi. Achinemi epena pa ye temple priest epani. Ike tiye achineki tipau lo, temple tipau lo mla chekemi, tipau lo akümla shi chekemi, Levi mi eno achinemi. Nia kukolo ghi hipau kutomo pe acheni, kemu hipau detail adono shilu kepu shapa uthlakhi ningu kagha kepu ghi shinani kemu, achinemi epena pa priest epani ke priest hipau ye achineki lo. Ningu ishi ye akukuhoki. Ti literally alo kelo no ningu no kagha keu tipau lo, vechoi lo ghi pulu no epena pa ningu ye achineki kumo, pu ningu ye akukuhoki. Ike hi priest achinemi hipaqo ye achineki lo mla chekeqo eno Levi laghami. Ike ti hipaqo lau pesü tsüpüzü panongu no tipau pesü pe me pe itha Alhou kümla püsa je ghenguno tishi mla itha chekeu ningu no ithulu ani. Eno hi khaghi Old Testament ghulo kilo Levi laghami lau chighi saje hipau pesü tsüchekeu ye pe kibe ghi New Testament lo ningu New Testament lo ghi lo ghi ani. Ike tiye ishi chighi saje küpülümi no pesü keu mla nge no tipau pesü Alhou kümla. Ite ye Alhou qhemqo, thaqo, moba kuko thuku pu ghenguno, eno akimchi shighi akümla gho hipaqo ye pesü Alhou qhemi, eno atsa kiviu, Kristo tsa kiviu tipau pesü veküphan keu kümla püsa jelo pe itha masa keu kimiji lo kuchou yesü lo ithulu ani. Eno hiye akhi atsütsü lo. Chighi saje hipau ye akhi atsütsü lo monthly pesü Alhou mla lu masa keu kiqi lo ithulu ani. Akiniu, chighi saje akiniu ningu no ithulu akeu ye, aki he chighi bidi, aro 22 lono wo 26 dolo no ithulu ani, zakiniu. Ike tiye, hiye annually. Hiye time pelo uthlakhi. Ike ti chighi saje atughu ishi ningu no pepme akeu tipau no akhi atsütsü ningu no keu ithulu ani no tipau pesü Alhou mla keu. Takha tini shiaghi na, tsütsü tsawo jeli shiaghi na, momu atha qolo shiaghi na, lihidi lo shiaghi na, momu nikhu laghi jeli keu na akhile ithulu ani no tipau lo, achi pilo na micholo no pesü Alhou mla keu tihi no ti chighi saje, ye te ta khakhila. Akiniu ithulu akeu ye, hi aki he chighi bidi aro 22 lono 26 lo ithulu akeu ye, ningu eno ti sina ningu no kagha luni shi akeu ye tihi akiniu aküthü qo vehulo kecho. Ike, hi akiniu ithulu akeu ye, akhoto shighi akiniu, ningu isina kuho akeu kimiji ye aküthü lo ikhena pi kemu hi akiniu kitila, klipi luni shi akeu ye hiye ampe lo. Ike hiye pesü akukolo tsünikeu kumo, hiye pesü Levimi tsünikeu kumo, hiye pesü kumlhomi mighimi tsünikeu kumo, ikemu chighi saje hipau ye ampe lo Alhou no kiu ni kümgha tsü keno, aka kini lo shiaghi na, abi ale vehu lo shiaghi na, momu tsütsü tsawo jeli shiaghi na mu hipau ye, ikhipe pesü chighi lo lakhi tipau, ikhipe pesü khena. Tiye osala, isala. Tiye akibo sala ke. Tiye akibo lo mi ghenguno ipu tiye hili hi ningu no kuchou yesü lo, hili hi ithulu ani ke ti. Levitical law, Judamiu Levitical law tihi achine yeza tipaqo pesü tsükeu lo, Judami kümtsü, Israelimi kümtsü ampe lo ghuthu lakhi ye Jerusalem lo cheubzü momu Alhou no khileu lo ipi ti Israel bocho dolo akiche tsüngena tilehi, anpu atianli ye akibo lo msasü ubzü, ampe lo keu kümgha tsükena Alhou no tipau lo, akha tsütsü lakhi pepe mkhilo ngem te annually pa nge te ampe lo ghuthu lakhi ke. Ike ampe kupuzü lo keu Alhou no ni kümgha tsükena tipau ikhi pepe sü khabzü, chighi saje lo tipau lakhi pesü inpu inle no ikibo sasü Alhou no kiche tsükeu lo cheubzü. Tilehi na aza tsüpe pa ngeu ye tihi. Cheubzü tsala tsa kumomo u chighi saje tipau pusu unkeu no mishi sheve kepishaghi unkeu laghi no kusho shive agha ye Alhou no aza tsüpe pa ngeu hilihi arom kukini lono pisisi khige ghulo kila. Tipaqo pesü jeve püzü pisa kughulhove na. Tipaqo pesü jeve pisa kughulhove no, tipau lono küxü kili shibzü. Tilehi na, khaghi ti akhisü mo keu ji. Aji khü, ena tilina atsawo, keu kena ti ambe, amishi, momu bheri, ma chuku kusho keu no khünsha ngena, kupu kuno shi khübzü, ampeu nhekithe lono. Ampeu nhekithe lono, okibo sasü chuku kusho tipaqo aki vishi chu shono. Alo kuno shibzü tishena, chighi saje tipau, olikhi lono okibo sasü tishi tipaqo chu shono, ideleu keu, tipau ti Israelimi qo lau, tipau pesü tsükeu ani. Hilehi, ti pesu mlave kepisha pa ti kilive püzü sheli ina pike to ti dollar lo kilive pulai. Dollar lo kilive pu agha khu kütau lo yeghulo kilo wochena tipe itha yu to keu ghola keu kena kimshi kimghi shive pana paye. Ti kümsü kela ye Indian miu pisa pusu ungela ye. Ti 10 lakh lakhi ke nyungo te ka, mishi shele sü khapu ana shukem ti value pisa kutomo akeu tipau kughulhove keu pa phila ki shighi ti keu chighi saje ikhi kütsüpe tinhem gha khipe pa kena tipaqo pesü pisa kughulhove na. Pesü ho Alhou no kiche tsükeu alana akibo ghenguno pe ithalu keu tipau vehu. Ina itaghi khatne kina na chighi tache la Vietnam la iqi. Ipu iqi tolu ke tsala ntsün missionary ngo, o thela ningu, izi iqi yegho ningu khabzü ntsün ke ntache kela ti seafood restaurant lakhi la ilo pu, hila ye ti ningu ti seafood qo ina pa ithulu chemu keu, atsüko qo ti lobster kijeje qo, octopus qo, o ti achuan qe pa kha ke ti tipaqo, ti ningu hilo jupu maisha ningu she seafood chuvene bibu ti restaurant lakhi la ilo pu, ningu ti ana chukhiva. Ana chukhiva yela waiter na bill sighitsü. Ike bill likhi peju kela ye 2,500,000 dong pe gha ghi. Kela wona ichikhi pe ba. Ye. He ningu bill 2,500,000 dong pe gha ne. Kela. Te ningu cheke ko ye za shikele. Te ku tsang tsa pe ange va. Me te ningu khije pe sü tsüm lol kul pu ve huk mo va na sha me te million kin na 500,000 dong pe gha va kela ti Vietnamese pisa lo va. E yela ningu ti ighi pu tipa tsala ni ke da kimghi shi ti mzthi wo ti restaurant lono chua keu veu ye pano pisa ku khem ku value khem la yena tipaqo ningu ti kiqi jumo pu ti chua keu veu yela Pastor Yang na. Pana, pano pisa la calculate shipna pesü ti he, he shi pe gha ngemo nongu Indian pisa la ti he ti khatne tsini khala pe gha ni. Ti thiu no ti amlo ko, o ki ghana cho. Lai, ike, ti ike mo ti Vietnam ko to ike pana ti kumlhomi gha khu ke mo kono a kumlhomi sha mo economy na alo ange. Ike mo ti currency value no ti to ti ku ka keu veu. Ike ti Indian miu currency value momo agha khula keu currency ki qhino no kumlhomi kini mtsa kumo ke ike mo ti GDP o ti sheli internationally mi che keu ti GNI po ki qhino no ti nongu vula pesi piva. Ike hi toi kilive püzü o akütau lo cheu kela akibo sasü ani panuli sasü püzü tilana aki vishi chu sholu püzü alo ki vishi. Alo ki vishi alo inu lu püzü ile ighile shi pangi cho. Hipaqo shikai ningu pe tha chemu ke, akibo khami ye ningu kha akela, nikuko lo ghi khami ye akibo sasü kiche ghüzü shibzü khilala chubzü, alo shi akibo sasü ti ado, tipaqo quality time po keu ghi shi cheghi luvena. Ikemu khami ye, aküxü kuburu akimighi, akimighi, akimighi likhepe, anipu sasü ma, akimi sasü ma, atanli sasü mu o, Dimapur lo kha anipu o, Dimapur restaurant kivi lamu, kümtsa khan lo ye, kijiliu na kuchumu shimo kemi ghi aghi luvem tha kechoe. Kho ala tishimo keu ani au pe kheru. Uli ka ula pe khanda bi ne za shi ba ngelo kuchu chwa ngino. Khashi kukshu no te akibo sasü ba sa ne. Ike choi. Alhou no 13,000 vehu tsükeu ete, anipanli, akibo sasü. Ono Alhou no kiche tsükeu alana, 10,000 tipau ampe kubuju lo, lakhi tipau ikhi thapesü khepüzü, te kütau kümla püsa jeli no pethamu pu vejo te 15,000 akivi pesü, anipanli sasü. Jerusalem lono tishi püzü cheghi penikeu tipau pitsükeu ithulu ani. Ike, hile hi, 1500 vehu lo R.H. Charles ipikeu no, khaghi Israelimi no shichekeu tsa, yekeu Tobit 1 ajo 6 lono 8, tile na pana pikeu no, niye akha tsü lo, Jerusalem lo cheu püzü, amishi, bheri, teli, athi, 10,000, eno amsü khathi no kiu ithulu keno tipaqo akiviu pesü, akha tsü Jerusalem lono, Levimi, achinemi, Aaron tianliqo tsüche, eno, itaghi, ampe lo, niye ikibo sasü, Jerusalem lo cheu püzü, 10,000 tipaqo ikhi thapekhi keu pesü atsa ku, aniali khipüzü, momu akivi 50,000 khipüzü ikibo sasü tishena ighiche, eno ampe aküthü lo niye 10,000 ikhi phepüzü, hili Levimi, Taghalami, momu foreign mi, akhamle ti foreigner hepe pani, akhamle sojourner hepe pani, akhamle stranger hepe pani, ningu simtsala ti hiye, khalaumi momu Taghalami, ishi ti kumlhomi, eno chimemi, hipaqo lau, akümla kivi 10,000 pesü kije tsüche ishi pi, hi R.H. Charles no yekeu ithulu ani. Eno itaghi Jewish historian khile kiyemi lakhi no Flavius Josephus no pikeu no Israelimiqo ye 10,000 hipano küthü aki vishi pepme pe tha cheke pi tishi thopishi tsükeu aki ye qologhi tishi ithulu ani Bible nguno khalacheu. Eno 10,000 aküthü ye kumlhomi lau tsükeu ke. Ike isina ninguno hi kaghalunu shiakeu ye, tishili zakini 126 ajo 12 lono pisi ikhikeu ye tihi 10,000 aküthü vehu ke. Iye ti akhilo tsüchekeu kumo, akiniu 6,000 no ti Levi laghami tsüchekeu ke tino ti akha tsüchekeu, akiniu no alikhi ampi akibo ghenguno ke tino ti ampelo ghuthulakhi, hi aküthü ye. Ampe aküthü khilo ishi pi sheli pisi ke, ike ti, ampe küthü lo, ampe küthü shekha ve kethiu, Alhou no ni kümgha tsükeu, ampe shekha lo, shighi lo lakhi kipekhi, tokughi lakhi kipekhi, tokughi lakhi kipekhi, ishi püzü ti ampe küthü tove kelo ampe aküthü khilo no, hi 10,000 hipau ikhi pepesü, hiye kumlhomi ghimi lau tsünkeu vehu kecho. Ike, hile ighono akimchi shighi ithulu akeu ye, ajo 28 lo ampe akütükhu shekha lo nou tükha tini lo 1,000 pesü nou town qo lo kütsüpe khilo. Achuqupu hipau ye Levi laghami salake kughengu panongu ye aki alu pighi chemo ke eno inaghami ngo mighimi gha eno chimemi nou town lo kha chekemi salake. Alhou no aza tsükeu ye Israelimi pelo hi 10,000 aküthü ye. Hile hi 10,000 aküthü ye timi bidi mütsümishei ithulu ani. Ike hiye pesü kütau kümla la sünkeu kumo kemu hiye vejoi ike pesü timi hipano bidi lau akukupu kümla shighi tsünkeu timi hipaqo kupu khakhevenkeu kümla la aza tsükeu ampe aküthü kilo hi 10,000 khipe pesü Levimi, inaghaumi, apuaza kahakemi, teti mighimi, eno chimemi. Hi timi küthü ighono akhoto shighi ithulu ani Levimi, inaghaumi, eno apuaza kahakemi kumlhomi mighimi, eno chimemi. Ti thime ti bidi hi timi bidi ithulu ani. Ampe 50 shiva ule Marwari party la ge Murgi party, Marwari party la Jain mi qono otlaki anabe pesü khala chuno kumlhomi ghimi tsaghi keu ithulu pu ni ighono ilove. She, ningu ye, akukuholo le nina Alhou qemi shibzü, nina pasü mshibzü, akümla kükthai paqo shingeu ye ta system na ningu no, system na tipi ghoktsüve keu, ipaqo shimla na chengeu thono kuchou lo ye, akümla kuchou ye, ipaqo no kuapi pi ni mlo lo tishi kümsü lu gha. Ishi ningu ye akukuholo kakini, akukuholo Alhou küpülüm na pesü tsükeu ye, ningu no system na küm kümza püshive akhoaye no kümza püshive püzü pesü Alhou no kiche tsümje tsükeu kümla qo ta shi khamla vekeu ghi akukuhou kutomo lo tipaqo ithulu achene. Kristomi mqo lo tipaqo ithulu achene. Ipüzü ighono pishipo ave küsa shilu küsa niqo lo akeu tipaqo lo akukuhou ka kini Alhou küpülümi no anhethimi kho ipesü ngo vekeu, amlo xu khomo vekeu tipaqo ithulu püzü, ningu no kha keu eno nino sakhe mi ampemi shi püzü sasü chekeu lo, ta amlo iju keu kümsü lo achene ikemu, ta kushile pumoe. Ike, Alhou no aza hipaqo tsükeu ye, ighono akikhi kije. Asaje atughu no pesü Alhou kümla püsaje la. Asaje akiniu no pesü alikhi ampi, küxü ghungu küpülü tucho penikeu, asaje aküthü no pesü niqo lo kümlhomi mighimi, ave küsami, shilu küsami akeqo tipaqo tucho heju penikeu kümla püsaje uno tsükeu ishi ningu no ithulu ani. Ike, akümla püsaje hipaqo kushena Alhou no Israelimi vilo shilo ipi pike pena paye. Akümla hipaqo shikeu vecheo no, pano küxü lo achipiu, aghibiu tipau ithighi akhü lakhi jeli thoka kümtsü lo ithighi eno Alhou no tipau lo khetsü no khanikeu ghenguno ke. Hilehi, ino ishi phisü tsüni shiani. Hi achipi eno ami kuchou lono hi chighi saje küthü eno akümla gho jeli Alhou tsükeu eno Levimi, shoinami, kümlhomi mighimi eno chimemi tsükeu vecheo Alhou no aküxü lakhi jeli eno kakini kümtsü achipiu eno akivi lo khetsü chene. Alhou timiqo, nika nikini no kiu kishi pesü mlani peve ani keno tipau kiqi lono ni küxü akivi lo Alhou no khetsükeu ithulu ani. Achipi eno ami kuchou lono hi chighi saje küthü eno akümla gho jeli Alhou lau tsükeu eno Levimi, shoinami, kümlhomi mighimi eno chimemi tsükeu vecheo Alhou no aküxü lakhi jeli eno kakini kümtsü achipiu eno akivi lo khetsü chene. God keeps and give proper perspective of every aspect of our life. Alhou no akümla gho jeli timi no pa lo mla keu, pa no aza tsüpe pa keu, tipaqo achipi lono shikeu vecheo aküxü lakhi jeli. Eno itaghi ni mheghi kütau jeli. Niu kakini lakhi jeli kütau Alhou no ni kümgha tsüpe pa keu tipaqo kümtsü achipi lo ngolu cheni ke. Alhou timiqo tishaye. Niu kakini nino kishi niu kakini tipau pesü peithani keno tipau huno. Ni küxü lo nino kiu no khoto keno tipau ithulu ani ke. What we do first with our money. What we do first with our money shows what we value most in our life. Nino niu kakini pesü kiu shiani keno tipau huno ni küxü lo kiu no khoto keno tipau pesü mpi ani ke. Ikeno no kakini kiu gho lau no peithani kea. No kakini kiu lo vesani kea. No kakini khilau kiu gho lau no kishi peitha cheni kea. O ulhidi lono keo. O chukupo workshop lono keo. Alhou kümla lono keo. Momu kiu keno akukuphu lono keo kiu laghi lono o kakini peithani kea. Ike hili Alhou no küpülümi shigha pe pa keu Israelimi pe lono akümla gho chighi saje pa no aza tsükeu tipau hu atüghüu achipi lono pesü Alhou mla lu. Akiniu pesü pa khü ghenguno akivi shilu. Aküthüu kümlhomi mighimi tipaqo tsülu püzü, aveküsami tipaqo xaqhelu püzü tishikeu vecheo pa küxü lo Alhou ye kiu keno tipau ithighi. Alhou pulo pa küxü lo ithighi. Alhou süje ithighi xülu peni no akümla gho tipaqo mlalu peni ke Alhou no kichesü ke. Ni kukuhou lo, ighono, New Woman pasü pama tsünipu shikimthe. Pama tsünipu eno pama gholo deaconess qo shikimthe. Ampe hipau lo panongu no budget lüsüpüzü. Hi shi akimchi shighi, tüsa chimemi eno mighimi, kighini tsala shi akeu lo. Akukuphu kukeno ighono kijoksho kumo pinamu, budget lüsüpüzü pesü tipaqo akukuhou mlau mlani ke pipüzü, deacon board nalo ki vishi tipau lo pulo za tsüna tishi pekthi pesü ani. Alhou pelo, okjo atsünipu eno new deaconess qo nongu kümsü lo, hi toi akümla kivi müzü süke Alhou no nongu kümgha tsü apeni. Eno panongu census kiqi lo, ni kukuhou lo, chimemi akibo lo tache ani. Samemi akibo tache ani, mighimi akibo 17 ani kha kelo, 113 ani. Doctor ma ngene ni khom qo ni. Ningu no kiu lo khange no tipau ithi ghi khulu masa keu ighono akhoto shiani. Alhou no nikche tsüpe pa keu, Alhou no nipche pe pa keu kümla püsaje kiqilo is ni hi Purana Bazar Sümi Baptist akuko is Dimapur ye Alhou kümla mla masa keu akizüla kije angena. Aghülo shimi akitilami ningu la kutomo akeu tipau sasü xüthulu masa keu kumlhomi keu no aveküsami keu no tipau tsa kumo kene ikemu tishi generally census keu tsa pe anke. Ike, ningu ye akibo akhe tache, tikitla akhe tache, tuku khetni khala che ke ti, asa kini peve pu, aphu kini peve pu, ite ningu ye kati akibo akhe tache khala nye na nati. Ike tipa dolo na akibo akhe na chighi küthü na tüsa chimemi, mighimi kibo shive akeu ye he ningu kutomo angine. India la kumlhomi mighimi million tsa pe akeu te Indian total population la saje, akheza la saje tsügho choksu tsüni khala, 6.7% khala na mighimi ke. Ikemu ningu no hipau june pe na pa ningu ratio kiqile ningu percentage le pulo na pa na pa ye, aki akhe tache shou, akiu lo, aki akhe na chighi küthü na tüsa chimemi na mighimi lhove akeu kiqi, ningu ye nikuko lo ye more than 10% of our total population. Chimemi, samemi, mighimi na shiwe. Ike akuko ye akümla püsaje, ighono kije, ighono Alhou shikimthe, akuko lo pandemic ighi keu lo khani kü khashi ningu kibe ghi akukupu kümla shi, ighono khashi akimchi shighi, akuko lo kumlhomi mighimi, aveküsami lau akümla kivi shinge puju kimche na kitila, tomo mo namu, akighini shighi tishi akibo lo, akuko vecho na akukupu tipaqo shiloe. Ado kutomo lo ningu ye, thime kütau kimighi kutomo shive acheni pi, namla kepu shakeu, itha kepu shakeu kutomo, kuchou ve aghi cheni. Agha khulo ayeza shibzü, national law. Agha khulo kina ayeza shibzü, agha khu tipau lo kumlhomi mighimi aveküsami akeu tipaqo kupu kha khenkeu yeza qo abzü, tishi na akukupu jeli ghi kutomo pe phe acheni. Ikemu Alhou no kuchou yesü la kiche pe pa akeu ye, küpülümi mqo eno akukuhou lau aza tsüpe pa akeu ye, akukuhou ministry, akukuhou kümla püsaje lo ighono akimchi ye, akukuhou lo aveküsami shiluküsami tipaqo, ithena kuphono khakhena sasü xüpeni keu tipau akukuhou kümla püsaje lo tsüpe pane. Tighenguno apostle miqo early church atughu ghulo kila. Aghi kemi, tihi peki pesü sü tihi chighi saje küthü hipaqo peki pesü ti New Testament lo ilogho keu vehu ke. Aghi kemi na pesü jepüzü tipau pesü apostle miu lo sütsa na tipau pesü. Akukuhou lo aghi kemi kümtsü lo api pe akhemlo na küsaje nche na kha pe. Alhou timiqo. Nda shichemo ye ghenguno. Tiye kitheke ishi pi khilemu kümsüsü kevilo kemo. Alhou khemna kütsükeu shikakeu, Alhou khemna inikhuakeu, Alhou khemna piakeu ye te phukuthono, kuchou yesü la kiu angena pesü ningu lau kütsükile angene. Ike tipaqo hu, ikhilu kepu shaghi ye akighini shibzü aküpülü lono, ye Alhou shikimthi ye, epeno ikhilu pu tipaqo pape lunge thono. Mjo chile kelo, gha chile kelo, e ti achipi kumo ke, nye tipau shichemo ke, nye kuhe tipau kumo ke pi pikelo. Ikemu, khekhe kuchou yesü la angena, nongu sabdemo nge ono kuchou yesü la sasü pikhe jubzü, tishena, tipau pesü kütsü shikana. Akive aghi keu ye, Alhou pulu aghi keu ye. Pape lupu xü lupu ningu, mgha keu mqo shilu masa ke, mgha keu kuko shilu masa ke. Alhou timiqo. Kiu kiu küxü kha aghilo, kiu kiu tsapi pe aghilo, kiu kiu lephe aghilo, kiu kiu loktsü khapu kha aghilo, kiu kiu kakini khena Alhou no ni kümgha tsüpüzü kiu kiu ghola na kha aghilo kemu. Aküxü hipau lo ye, ite ye ina kümsa, kiu khemlo na kümsa aghilo vi, pe aghilo vi, sha aghilo vi, kha aghilo vi kemu. Ashe, khala ye kuchou yesü la Bible la, Alhou no timi küxü tsütsa ighenguno kiu ye pe pa ngena tipau lo ikikhi lo ghana ngene. Kli lo ghana ngecho. Ashe khala. Ina kümsa keu na khodo kumo ke. Ina vethala keu tipau na khodo kumo ke. Ni ghola na khodo kumo ke kima Alhou tsa la kiu pe pani pu timi lüthü lakhi ghenguno. Timi shaye ghenguno, agha kho ghenguno, ina ye kha ghenguno. Azümla daghulo ki kiu Alhou tsa na pe pani na. Tili na she hono nge thono. Alhou tsa ipu vecho khala cheu na she homo kene. Timi küxü na ye khane. Tighenguno tolki vithakhila. Alhou tsa lono kiu ni shika ngena tipaqo ako pushulubzü ithulu keu ashe khala tili kiqi lo ghinke. Ashe khala tili kiqi lo ghinke. Ike tighenguno tipau papelu keu no ighono aloe. American mi Frank Caprio. American mi Frank Caprio ipo ye Chief Judge Municipal Court, Rhode Island la, USA. Ike timi hipau ye Social media qo lo kutomo pau xakütha, pano achipiu xakütha pesü pu, azükutun ke toi, kitila ke toi, kemu pano ighono achipiu xakütha pesü pu, pau video qo ighono viral. Aye xakucho pu külha pu cheno tipaye the nicest judge tipaje ghi. Ighono xakütha mkiviu ipi paje kutsükeu tipau ti Frank Caprio. Ike paye ampe lhota chepiti shani shikutolo ke, khashimpe lo ghi. Khashimpe lo apu lakhi grocery store lo achuqu akini dukan lo tile hipana ashu dukan malik na apu tipau kagha pesü court lo pau court lo ighe. Ike tile hipana khatha tsükeu ye apu tipau vilo, ya apu, no ye kisüpüzü asho puka kea? Dollar 10 shonoku no tinoku puka kea? Aku kujo puke. Kila, ye nye, ighenguno puka moyemu, izana sapu, chuku kini akipolo, khiungu have yono, itaghi aküsü ngo amzü tipau lono thivenche yono nye, iza iko chuke puka have yono, iza ghenguno puka we, ya. Ike no, kushena puka ukea. Akümla shipüzü, kelukeu tipau pesü o khana, oza uko chuma satono no kushio no puka ukea. Ye ni akümla shichene gari kukhu kümla la shichekemu ino ghulo lakhi izana se leave lukela thoghi ighi yegho lukile ije kavetse ina ighi movepi. Ike akümla kahave ke, ikighi lakhi kahave ke, tighenguno kati chuma sa yeghono puka we shi. Ke, tishepena paye no keta, no akümla kahave nam timvi loma kukhu ma satono kushe puka kea. Ye, xaküthau judge nye timvi lo itsü akukujo kumo shiti asho khünye ono, pisa akukuphu la ju itsü khukemu khu nomu ikuphumo ke, te ono nye keti iza iko chuma sa ye ono tishi puka ye lono tiampiu no ikaluve ke shi. Judge no ighono pamlo imeve atsa tipau chulupu, ipu. Hile court room lo kije ngwa ngena, nighi süpüzü. Court room lo hile ngwa ke ko kümtsü shou dollar 10 fine shivani. Dukan malik shou no dollar 1000 fine shivani. Kiu ghenguno no apu ipo muzti ghi yeghulo kila pakipini khivesü pa sho pesü pa tsümo pu pa kape yono opachina. Nono 5000, dollar 5000 sini. Hile hilo ghi kemu kümtsü ningu kümtsü pimva ke. Agha khumi, ni theküzü. Ni utimi, apu hipau no, chukepu shokipu kapu, akumlhami ke khala khanipu, ave kisa shipüzü, otla ke chunkiu ghenguno papilo no pukau ve pekeu ye ningu kümtsü kipinke ono, ningu khumu dollar 10 sümo kela akuaki, court room hipau vechesü ipe mukuna, shena ti kümtsü na dollar 10 khaktsü pesü, paghi süpüzü, dukan malik no dollar 1000 süve pu shena ti, apu tipau tsükela ye. Apu tipau no ighono palo kivi shipu, tile court room lo ngwa yegho kümtsü kümsü shile lupu, anye zü kha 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 kiri pu, iye, kuchou no kuchou pi, judge xakütha tipau lupu, tishi lupe. Khaghi tsa pe amo kine, khashi tsa pe ange, khashi tsa. Alhou timiqo, ni khü kive poqe. Na achipiu akhoto shi kümsü lukeu tipau huno, ni khü hakhive, ndo ni ju hakhive püzü, Alhou no ni lau, mla peni kiche tsükeu, Alhou no ni pilo sha peni na mije tsükeu tipaqo, kucho khala ve amo mala. Akuko kümla püsa je ghono kijane. Ninguno kuchou yesü lo, James yesü 1 ajo 27 lo ithulu akeu ye. Apa Alhou zülo müsümishei, eno, tukutiye kaha keu chine ye hike, mighimgha chikamjo keu, chimemi no aghime shi akelo, tucho heju keu, eno, ayeghi lo mpelo, pa kitikhe pemo no ngolu keu huno, achine ye, kuchou ke shi. Ningu ye, aje no ni chine ye shive püzü, Alhou no ni pilo mla peni keu kiche tsükeu tipaqo kümla püsa je lo kuchou ve agha ye. Kungugha ve züve nangine. Alhou timi Matthew yesü lo isheli pisiva ke no püzü ghi no nguvula pivai. Niu Jisü qo ishi, ju kimchi thilo. Hindu mi priest lakhi na Mysore lo ighipu Nilgiri lo iqhochekela. Pana atu kukulo ghila Christian na, "I love Jesus, I love Jesus," akeu ki je jatu le pe pa keu pana tipau pesü pe akeu ino video lakhi le ithulu. Aksan na tsipu keu. Ketle Hindu priest tipau no ku pe namu. Handwriting lhoksa, kümsü rumo keu tsa, atu khulo, "I love Jesus, I love my Jesus." Hepe hepa kepa eghono pamlo, imeve shipi, Hindu priest tipau no pikeu no. Kushe kepe na paye, ishi India la, hi sheli ne pive keto million lhota che, kumlhomi mighim, Aveküsami khanipu. Tipaqo kimiye mlapüzü, tipaqo tsüje mthapüzü. Kaghi timi ampe khetune kinzü ghi keu kimiye pe atule hepu pekeu te ala tsae. Te kaha kagha pilai. Ike, asa tu kümlamna pe akeu tipaqo aki khaghi nangkecho. Alhou kimiye anke, Alhou pula anke, epi pe anke mo. Ngizla, Alhou kimi hi shighi, kumlhomi, mighimi, aveküsami. Nigho lo akeu tipaqo jumtha vepüzü. Avepu shikemi jumtha vepüzü, ningulo ibo venje tiche ve aghaye. Kungha vezüve nangene, püzü Matthias lo epe pa keu ye. Kungha la sasü move keu ye. Tiphimni pesü kumlhomi mighimi tsü move keu ghenguno kungha la sasü move keu ithulu ani. Akughi kilo ngo aghi pütsa move keu ghenguno kungha la sasü move keu ithulu ani. Achuqupu pesü khukuchumi tsü move keu ghenguno kungha la sasü move keu ithulu ani. Tisha ye ino püzü pive keu toi. Ye tipaqo ye shiniu Jisü qo no kwa piwe. Tipaqo ye shiniu Jisü qo no kwa piwe. Ipu ninguno akümla kivi shichekeu lo, kumlhomi mighimi aveküsami lau akümla shilukeu tipau ye Alhou mlo kiqikene ipu. Ashekhau shighi, ahole 19 ajo 17 lono ishi pike. Kughou nono kumlhomi tsüjeni keno tiye, Ampeu puna akeu paphike, eno Ampeu no tipau ole chile nani. Eno ishi atsala hipau lo. Tüsa chimemi, eno mighimi tsala shi akeu lo, Alhou tsa hipaqo pesü ningu ishi shikumto kile lo. Akivi kümla, khakhe kümla, kukuphu kümla. Khristomi kikimiye, Khristomi küxü lo haye, amlo lono kimiye akeu ngo, aqhwaji lono kimiye akeu ngo, kusho ake. Tipau vechesü chehopüzü kuchocho no physical need. Timi no avehu shaghi keu tipau lo kuphu tsünikeu tino ningu Khristomi kikimiye ke. Kemu ninguno, alo lono kimiye keu likhi shive, akükümsü lono kikimiye keu likhi shive, pano pa ningu te, kütami asatu kümlami toi va ke. Yaono Khristomi shipüzü, kuho kutubo kulo ja keu lo. Ningu mlo ibo mone, ningu heti che mone kemu. Nigho lo, Alhou no kiu toi kemu timi khipe pa ingena tipaqo, timi mqo lo ji thipüzü, khüthena, Alhou kükümgha eno kungha, ningu shilunke, atsa hipaqo pesü kuho lo ghi kulumi kümtsü lau. Alhou shepe shilani, chikulumi kümtsü kümgha keu shipeni. Ningu aqo shi utlaki ningu alono puthugho püzü. Akighini shine khaipe kepu shine. Alhou tsa kiu chilva yena tipau khem lono ningu akighini shine. O Ampeu Alhou ninguno shikupumla vekeu aghi namni kipini khine khesülo kemu. Pukapütsa püzü. Pukapütsa püzü. Israeli miqo lau aza tsücheke toi Alhou ye ishi ovulo 33 takuchupu khuamoe. Ikemu, ningu ghi. Ni kümla gho achi pilono pesü Alhou mlalu. Alhou no kiu aveküsami, shiluküsami, lau mlale pi pepa yena tipaqo zaktsü ningu ghi pekibelu püzü. Alhou no ningu kiu toi kümgha tsü yena pütü ta khemlana. Akivi alo kiu kümla, mlalu penge tishi Alhou vilo, inikhono, ikhawo kepu shine. Alhou she, Alhou she. Aküxüpu, akimithe, ajiküva ajiküva. Shikimthi keu eno shekhe keu kije pesü, ogezla khitsani pilho. O Alhou akiviu, ni khülo kupu kümla, tomo ani. Akukuhou epeno chechekeu lo, ninguno shikhamla vekeu, ninguno kukucho kükülai vekeu kutomo ani. O qemi epeno kha keu lo, nino achipiu ghenguno timi kükümsü mlo lo vesü tsüpüzü. Kütsü no shikha no achipiu pe phekhamla vekeu, mla khamla vekeu kutomo ani. Ampeu Jisü. Ni lüthü küxü lo, nono, kiu kithi lamu pesü ni kümgha tsükeno tipaqo pesü. Aveküsami, shiluküsami, avehu shiaghi kemu lau, mla khamla vekeu, kupu khamla vekeu, aghi nani pütsake, ikemu Ampeu Jisü. Nono, ni kipimi ni khine qo kümtsü, pevetsülo. Nono nino mla mla vekeu, nino xükupu khamo vekeu tipaqo kümtsü, pevetsülo. Ikemu Ampeu Jisü. Isüna, otsa pe ningu lau ighive ketoi. Ni pulono nino chileno ni lukeu tipaqo hu. Kuchou shighi, papelu kemu timi shilupeni oshikimthi ani. Otsa lo keu shika piye va yeno tipaqo ikhilono, mpelono, tipau papeno xülukemi shilupelo. Ampeu Jisü. Chikulumi küpülümi shive pekevilo. Alolono pululu keu küpülümi likhi shive pekevilo. Ikemu. Ni kipulu gholo, ni kümla ni kighatha, niu Khristo miu tsükini jekini, tipaqo sübüzü khulukemi shilupelo. O Ampeu Jisü akive kiqheu, ningu ye kiu toi kumlhom keno nono ithianke. Ningu ye, agha khukudami toi ghono kinimi ye kumoe, ikemo. Ni khem lono, nono kankini kiu kümgha pesü ni tsüpe pankena. Ni kukuhomi, nono kiu toi, akankini laghi kümgha tsüpüzü, pofu shi khulu ani pekena. Ningu kümtsü pülo, pütüta khem lono, o kümla shilu. Aküpülü kümla pephelu, eno Khristo mi tsükini jekini shilu, ni gholo kümlhomi, mighimi, ni sani holo, ave küsami, shilu küsami, eno chimemi, samemi, ni gholo aki qo tipaqo. Pano chipiu, pano pulou, eno pano küxü, kimiye lughi, sasü, küzü küzai, khulukepu kükapesü, ntsüpenke, o shikimthi ani. Akuko hipau kümgha sülo, Ampeu Jisü. Akuko hipau lo, ningu kemi, eno akuko lo mla kha kemi kümgha sülo. Ningu pelono, ningu kükümsümlo, Ampeu nono, akuko ula hipau lo mla peni shikeu kimiji qolo kümsü kulubüzü, ojuküvü shilo akipu shi, nono, ningu kümgha tsüpenge tighi, o shikimthi ani. Küpülümi no shoni shimo no pesü, chighi saje, akümla ghojeli khasü keu pesü, o kümla pü saje, nono keu piche pe pangeno tipaqo achi pülono shilo apelo pi tighi nino o shikimthi ani. Aloki vishi, o kümla khache kighila chighi. Ampeu, ale vecheo shiluvai, akighini vecheo shiluvai, o mla luvai, eno alaghi je lilono ojuküvü shiluvai ke kümtsü kümgha sülo. Ningu ye, hile khasi pevena inke, Ampeu Jisü. Azümla adaghulo ki itehi movie phe kemo. Ningu no lau, kanimlo, ini khuke toi Ampeu no ni kukomi sisi ghi tsüke toi. Itaghi, aküsülo küsa, akitha kakumlo, ave küsa, shilu küsa thaghi keu, yengu keu zümlü kümtsü lono. Ni kukomi kichi ti kümtsü peksü pesü khetsü. Süshotsülo, eno ni pula loki vishi, apni do Paul pu itaghi, ighengu tugha khanighi, hile hiche gheno mla lukepu, nono ningu kümgha tsüpenke. Shikimthi keu pesü otsüghi ningu hile khai peni, o kikimiye küpükini pesü ningu khe kükha tsüpenke khunjueni khwani. Amen.